Ring FM, Telekanal 7 ja Viru Valge kutsuvad. Reedel 4. mail Võrus klubis Balance, legendaarne vanakoolipidu. Ring FM 90. Spordipäev. Laval Korsa Jimmy Sõud ergomeeter, millel selgub parim klubisõudja. Spordijooki valavad ja paaris hullavad ja võistlevad Eesti võrkpalliässad Oliver Venno ja Olari Venno. Lisaks suusaes Anti Saarepuu. Kohtuniku ametit peavad DJ Marko Viljak ja Vahur Kollom.